Inilah rekaman video amatir milik warga saat hujan deras disertai es dan angin kencang melanda wilayah Karanganyar, Jawa Tengah, Jumat 21 Maret 2025. Hujan deras disertai angin kencang dan hujan es melanda Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah pada Jumat 21 Maret 2025 sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat. Kejadian ini menyebabkan sejumlah pohon tumbang di kawasan alun-alun Karanganyar, mengakibatkan satu orang meninggal dunia dan dua lainnya mengalami luka-luka. Korban meninggal dunia adalah CB 23 tahun, warga Dusun Tawang, Kelurahan Gayam Dompo, Karanganyar Kota. Dua korban luka PK 23 tahun dan AS mengalami patah tulang dan saat ini dirawat di rumah sakit. Menurut saksi mata, peristiwa bermula saat hujan es turun sebentar, disusul angin kencang yang menyebabkan pohon di sisi barat alun-alun roboh dan menimpa 3 orang yang sedang berteduh. Selain korban jiwa dan luka-luka, peristiwa ini juga menyebabkan kerusakan pada sejumlah kios pedagang, tenda, serta fasilitas umum. Petugas BPBD Karanganyar, TNI Polri, serta relawan dan warga setempat terus melakukan evakuasi dan pendataan kerusakan lainnya. Masyarakat diimbau untuk berhati-hati saat terjadi hujan deras disertai angin kencang dan menghindari berteduh di bawah pohon atau bangunan yang berpotensi roboh.